Үтүө күнүнэн күндү оҕолор уонна убаастабыллаах төрөппүттэр! Эрэл сокуоннай саастарын ситэ илик оҕолору чөлүгэр түһэрэр киин иһинэн ыытыллар «Ура, каникулы» социальнай бырайыак 2021 сыллааҕы «Алгыстаах аартыгынан» диэн девизтээх бастакы сезон үөрүүлээхтик аһыллар түгэнин саҕалыырбытын көҥүллээн. Сайын кэллэ, сайын кэллэ, самаан сайын кэллэ. Уруйдуубут сайыны, айхаллыыбыт сайыны. Алгыстаах аартыгынан профильнай сменабыт билиҥҥи кэм санитарнай ирдэбиллэрин тутуһан, учуоттаан туран араас формаларынан ыытыллыахтара. Ол курдук сорох дьарыктар онлайн интернет ситиминэн, сорох дьарыктар офлайн форманан буолуохтара. Бу кэм устата эһигини элбэх туһалаах сүбэлэр, интэриэһинэй дьарыктар күүтэллэр. Эһиэхэ анаан дьарыктыы ыытыахтара. Эрэл сокуоннай саастарын ситэ илик оҕолору чөлүгэр түһэрэр киин үлэһиттэрэ уонна биһиги социальнай партнердарбыт. Эҕэрдэ тылы биэрэбит Эрэл реабилитационнай киин салайааччытыгар Дедюкина Елена Николаевнаҕа. Күндү алгыстаах аартыгынан профильнай смена кыттыылаахтара, убаастабыллаах төрөппүттэр уонна күндү оҕолор! Эһигини бу 2021 сыллааҕы Ура каникулы алгыстаах аартыгынан профильнай смена үлэтин саҕалаабытынан Эрэл сокуоннай саастарын ситэ илик оҕолору чөлүгэр түһэрэр киин аатыттан итиитик-истиҥник эҕэрдэлиирбит көҥүллээн. Ура каникулы социальнай бырайыак Эрэл киин иһинэн үһүс сылын ситиһиилээхтик үлэлээн кэллэ. Быйыл сайын Биһиги тэрилтэбит иһинэн бу профильнай сменабыт үс сменанан ыытыллыаҕа. Ол курдук бастакы бу бүгүҥҥү аһыллыбыт профильнай сменабыт аата Алгыстаах аартыгынан диэн, онтон от ыйын ортотугар ыытыахпыт уонна бүтэһиккэ традиционно ыытарбыт курдук Оскуолаҕа киириэн иннинээҕи саастаах оҕолорго биһиги сүрдээх үчүгэй лааҕыры тэрийэн үлэлэтиэхпит. Онон биһиги бүгүҥҥү лааҕырбыт кыттыылаахтарыгар, профильнай сменабыт кыттыылаахтарыгар ситиһиилээх үлэни, чэгиэн доруобуйаны уонна дьиэ кэргэҥҥитигэр дьолу-саргыны баҕарабыт. Эҕэрдэ тылы биэрэбит Алгыстаах аартыгынан профильнай смена кураторыгар Басова Прасковья Афанасьевнаҕа. Күндү оҕолор уонна убаастабыллаах төрөппүттэр! Бука барыгытын самаан сайын тиийэн кэлбитинэн уонна Эрэл киин сыллата ыытар Ура каникулы профильнай смена Алгыстаах аартыгынан бастакы сезона арыллыбытынан, кини кыттыылаахтара буолбуккутунан ис сүрэхпиттэн эҕэрдэлиибин. Профильнай сменабыт уратыта диэн буолуоҕа бу смена оҕолорго уонна төрөппүттэргэ ананар. Аныгы кэм ирдэбилинэн араас тэрээһиннэрбит үксүн онлайн ыытыллыахтара. 2021 сыл бары билэрбит курдук доруобуйа сылынан биллэриллэн турар. Ол иһин биһиги сменабыт сүрүн сыала-соруга бу дьиэ кэргэн эт бары чилиэннэрэ эт-хаан, өй-санаа өттүнэн чэгиэн доруобуйалаах дьиэ кэргэн бөҕө туруктаах буоларыгар ананар. Ол инниттэн сменабыт хас биирдии күнэ оҕолорго сарсыардааҥҥы зарядкаттан саҕаланыаҕа. Сарсыарда оҕолор туоһуйа утуйан туран, төрөппүттэр дьиэтээҕи сарсыардааҥҥы үлэни үмүрүтэн, 11 чаастан эбиэккэ диэри биһигини биһиги ыытар тэрээһиннэрбитигэр активнайдык кыттыахтара диэн эрэнэбит. Лааҕыр үлэтин былаанын уонна бары наадалаах информацияны эһиги илиигитигэр тутан олороҕут. Онно, онно көрөрбүт курдук, биһиги үс улахан тэрээһиммит заочнайдык ыытыллыахтара. Ол курдук, ийэ айылҕалыын алтыһыы, сайыны көрсүү сиэрэ-туома ыытыллыаҕа бастакытынан, иккиһинэн Таатта литературно-художественнай музей-заповедникка экскурсия уонна арт-терапия буолуоҕа уонна үһүс саамай үчүгэй тэрээһиммит бу Амма өрүс устун сплав буолуоҕа. Убаастабыллаах оҕолор уонна төрөппүттэр! Бары билэбит хас биирдии тэрээһин икки өттүттэн хардарыта сибээстээх эрэ буоллаҕына үчүгэй көдьүүстээх буолар. Онон эһигиттэн биһиги эмиэ оҕолор дьарыктана сылдьалларын көрдөрөр, билиһиннэрэр фото, видео материаллары эмиэ эрэнэ күүтэбит. Онон хас биирдии кыттааччыга бу биһиги ыытар тэрээһиннэрбититтэн, сменабытыттан элбэҕи туһанан, үчүгэйдик сынньаныахтара диэн эрэнэбит. Барыгытыгар үчүгэй сынньалаҥы баҕарабыт. Күндү оҕолор уонна Убаастабыллаах төрөппүттэр! Алгыстаах аартыгынан профильнай сменабыт дьарыктарын ыытар Эрэл киин үлэһиттэрин уонна социальнай партнердарбытын билиһиннэрэрбин көҥүллээн. Ол курдук бастакынан билиһиннэриэхпин баарабын Алгыстаах аартыгынан профильнай смена кураторын Басова Прасковья Афанасьевна, полустационарное отделение сэбиэдиссэйэ. Психологическай трениннэри ыытыахтара биһиги педагог-психологпыт Протопопова Октябрина Серафимовна уонна дьиэ кэргэни кытта уонна ыччаттары кытта үлэлиир психологическай киин үлэһиттэрэ. Уолаттары кытта сүрдээх интэриэһинэй дьарыктары ыытыахтара биһиги социальнай педагогпут Окоемов Айсен Владимирович уонна биһиги иитээччибит Варфоломеев Афанасий Афанасьевич. Төрөөбүт улууспут дьикти айылҕатын көмүс хатырыктаах, дьэҥкир ыраас уулаах Кыыс Аммабыт устун болуотунан устарга биһиэхэ бэйэтин өҥөтүн оҥоруоҕа биһиги социальнай партнербут Николай Блахиров. Хадаайыга арт-терапия дьарыгын ыытыаҕа Ларионова Ньургуяна Капитоновна, Сарыал сынньалаҥ киинин үлэһитэ. Ону таһынан араас умсугутар маастар-кылаастары эһиэхэ анаан ыытыахтара биһиги үлэһиттэрбит. Ол курдук Саввина Мария Егоровна, Матаннанова Ирина Семеновна уонна Сидорова Вера Петровна. Эһигини кытта дьарыктары ыытыахтара биһиги баспытааталларбыт Тарасова Туяра Ивановна, Филиппова Октябрина Ивановна, социальный педагог Зырянова Татьяна Анатольевна уонна социальнай үлэһит Охотина Александра Борисовна. Сайын устата ыалдьыбакка чөл сылдьаргытыгар бүгүҥҥү кутталлаах ковид ыарыытыттан хайдах харыстанар туһунан сүбэлэри биэриэҕэ биһиги тэрилтэбит медига Иванова Антонина Семеновна. Күндү оҕолор уонна убаастабыллаах төрөппүттэр! Алгыстаах аатыгынан профильнай сменабыт аһыллыбытынан эҕэрдэлиибит. Биһигини кытта бу кылгас кэми бэйэҕитигэр туһалаахтык аһаарыаххыт диэн эрэнэбит. Баҕарабыт эһиэхэ чэгиэн доруобуйаны, өлгөм быйаннаах сайыны, кэлэр үөрэх дьылыгар үрдүк ситиһиилэри, дьоллоох буолун! Билигин барыгытын Саха Республикатын Академиятын академига, Саха сирин норуотун маастара, Саха Республикатын культуратын үтүөлээх үлэһитэ, Тумус туттар киһибит, Мандар Уус алгыс тылын истэргитиэр ыҥырабын. Үкээр куйаас тыыннаах Үрүҥ Айыы Тойон барахсан саамай биһиэхэ чугаһаан, биһиэхэ кини үтүөтү үтүөтүн аныы, алгыһын этэ биһиэхэ бу аҕыйах хонугунан күн сирин саамай чугас кэмэ, ыһыахпыт кэмэ кэлэрэ туох даҕаны бу тиийэн кэллэ. Дьэ доҕоттор, бу Үрүҥ Айыы Тойон балыстара Аан Алахчын хотун ахтар айыыһыт аҕаспыт барахсан эдьэн иэйэхсит эдьиийбит барахсан биһиэхэ мичээрдиир, биһиэхэ мичийэр, биһигини сылаас тыыннарынан алгыы кэлэр кэмнэрэ бу тиийэн кэллэ. Дьэ онон эһигини бу биһиги саха. дьонун-сэргэтин бүтүннүүтүн күн күбэй ийэлэрин эһигини бу үтүө кэмнэр иһэллэринэн итиитик истиҥник эҕэрдэлиирбин көҥүллээҥ. Маннык кэмнэргэ, маннык күннэргэ киһи кэрэттэн ордугу, сырдыктан ордугу бу тугу саныан сөбүй? Саамай кэрэ кэмэ бу кэмнэри саха күн күбэй ийэлэрэ бары хайдахтаах курдук кэтэһэҕитий, хайдахтаах курдук эһиги бу күннэри оҕо эрдэххититтэн билиҥҥээҥҥэ тиийэ, бу кыдьыаххытыгар тиийэ саамай саха бу саамай күндү кэмнэрэ, дьоллоох кэмнэрэ бу кэмнэр. Били ырыа баара дии, бары өрдөөх сүдүг өйдүүгүт, дьахтар кэтэһэр сайыны, кыыс оҕо кэтэһэр ыһыаҕы диэн итиитик ис хоһоонноох үттээх үчүгэй ыһыах кэмин кэтэһэр кэмнэрбит. Бу биһигини бу Саһар абааһы диэн ааттаах бу коронавирус диэн абааһы ыарыы биһини бу 2 сыл улаханнык атахтаата, эрэйдээтэ. Сүрдээх үчүгэй үлэбитин-хамнаспытын, сүрдээх олох үтүөкэннээх олохпутун кини улаханнык туорайдыыр, атахтыыр. Ол гынан баран Күн күбэй ийэлэрбит барахсаттар, эһиги бу туохха да бэриммэт тулуурдаах санааҕытынан, эһиги күн күбэй ийэлэр барахсаттар эһиги үтүө дьулуургутунан, күүскүтүнэн-күдэххитинэн биһиги бары этэҥҥэ олоробут. Хас дьиэ аайы Ийэлэр ас астыыллар, хас дьиэ аайы ийэлэрбит биһигини бары сыллыыллар, сарсыарда туруораллар, киэһэ туталлар, бүүс-бүтүүтэ аан алахсын хотун биһигини өрүү имэрийэ, томоруйа, араҥаччылыы сылдьарын курдук хас биирдии дьиэ аайы эһиги бааргыт. Онон күн күбэй ийэлэр барахсаттар бу эһиэхэ биһиги туох баар орто дойду үөскээбит орто дойдуга бу булбут үтүөбүтүн, кэрэбитин барытын эһиэхэ аныыбыт. Дьэ күндү күн көмүс ийэлэрбит барахсаттар эһиги доруобай буолуҥ, Бары этэҥҥэ буоллуҥ, куруук үөрэ-көтө, куруук оҕолоргун, урууларгытын, ыччаттаргытын, эһиги чугас дьоҥҥутун бары һыллыы сылдьыҥ, ууруу сылдьыҥ, имэрийэ-томоруйа сылдьыҥ Куруук үтүөнү баҕара, кинилэртэн ордук эһиини көрөртөн кинилэр эһиини көрөллөрүттэн ордук дьоллоох түгэннэрэ суох диэн кэрэттэн кэрэ өйдөбүллээх эһиги үйэҕит тухары олоруҥ дуу уонна бу аан дойду үрдүнэн саха алгыһа наһаа күүстээх, наһаа кэрэттэн кэрэни эрэ баҕарар алгыс бу биһиги өбүгэлэрбит алгыстара. Онон эһиэхэ бу мин билигин эһигин иитэр олорон айыыларбыт эһиэхэ үтүөнү баҕараллара, айыыларбыт Эйиэхэ бу үйэттэн үйэттэн үйэлэр тухары эйиэхэ баҕарар саамай кэрэттэн кэрэлэри үтүөттэн үтүөлэрин мин эйиэхэ кинилэр саамай бу дьикти санааларын эйиэхэ тиэрдэрбин көҥүллээҥ дуу. Дьэ, доҕотторум, бары бииргэ сылааһынан, сырдыгынан, сыдьаайынан сайан бурдук. дьоллоохтук, соргулаахтык олоруҥ дуу. Күндүтэн күндү, көмүс күөрэгэйдэрбит, оҕолорбут барахсаттар. Биһиги киэһэ утуйарбытыгар эһигини санаабытынан утуйабыт. Сарсыарда күммүт тахсан уһуктарбытыгар эһигини санаабытынан эмиэ туран кэлэбит. Олохпут саамай чопчулара эһиги оҕолор буоллаххыт дии. Иннигинэн бу эһиэхэ анаан аҕыйах ис санаабыттан эһиэхэ анаан аҕыйах тылы этэрбин көҥүллээҥ дуо? Мин бэйэм Адьас үрэх баһыгар бөһүөлэк диэни билбэппин, оннук түҥкэтэх адьас киһи аҕыйахта сылдьар дойдутугар үөскээбит буоламмын, оҕо эрдэҕинээҕи санаабын туох да наһаа үчүгэйдик саныыбын. Оччолорго холобур сэрии кэнниттэн олох туох дьиҥинэн үчүгэйдээх буолуой? Ол үрдүнэн ол кэми туохтааҕар даҕаны күндүтүк саныыбын. Дьэ ол онно сарсыарда ийэм биһилэҕин тыаһа таһырҕаан иһиллэр. Ол аата ийэм миэхэ күөччэх ытыйар тыаһа. Кини тоҕо бу кини тарбаҕа ийэм биһилэҕэ тыһыргыырын кэнники өйдөөн бараммын ол тыастан ордук күндү миэхэ баарын олох билбэт эбиппин. Наһаа күндү. Онон бу биһиги бары ийэлээх, аҕалаах, дьонноох, сэргэлээх бары бииргэ буһуйдаах үчүгэйдик олоробут. Онон эһиги бэйэҕит бэйэҕит уонна дьоҥҥут-сэргэҕит бүүс-бүтүннүү дьоллоох буолалларын туһугар эһиги ис сүрэххититтэн чугас дьоҥҥутун, ийэҕитин, аҕаҕытын, дьоҥҥутун барытын ис сүрэхтэн таптыырга үөрэниҥ дуу. Бу биһиги олохпут саамай-саамай сүнньэ биир чугас дьоннорбутун истиҥник, кэрэтик саныы саныахтаахпыт. Дьэ онон эһиги дьиэ иһигэр саамай биир сүрүн өйдөбүлгүт дьиэ иһигэр эйэ эйэ уонна эйэ олохсуйуохтаах. Дьэ ол ону эһиги бэйэҕит ону олохсутар кыахтааххыт. Онон бу биһиги олохпутугар саамай сүрүн биһигини салайар күүс бу биһиги дьоммут бары бииргэбит бары бииргэбит уонна бары бэйэ-бэйэбитин наһаа үчүгэйдик санаһар буоллахпытына биһиги үйэлээх сааспыт тухары дьол диэни биһиги билиэхпит, эһиги билиэххит, инньэ гынан өссө биири этэбин, эһиги олоххут айыылар кынаттарын анныгар баар. Үрдүк айыылар. Ону бу ханна баарый диэххит. Ол гынан баран биири өйдөөҥ. Үрдүк айыылар үөһээ халлааҥҥа диэн өйдөбүл ол икки атах барыта дьиҥнээх өйдөбүлэ уонна үрдүк айыы сылаас тыына биһиги испитигэр биһиги сүрэхпитигэр, биһиги өйбүтүгэр-санаабытыгар олорор хаһан даҕаны биһигини кытта кини тэйсибэт, арахсыбат, куруук биһигини кытта бииргэ. Онон оҕолорум барахсаттар үрдүк айыыларбыт биһи биһи диэки сылааһынан көрөллөрүн туһугар биһиги диэки сыры-сымнаҕастык көрөллөрүн туһугар уонна үйэлээх сааспыт тухары биһигини араҥаччылыы сылдьалларын туһугар. биһиги бу үрдүк айыыларбытын таптыыр, ытыктыыр гына үөрэниэхтээхпит. Дьэ онон оҕолорум итини сүрэххитинэн ылыныҥ, өйгүтүнэн ылыныҥ уонна итигирдик, үрдээх, сылаас, сымнаҕас эйгэ эһигини өрүү тулалыыр буоллун, өрүү айыыларбыт биһигини кытта бииргэ буоллунар дуу.